Nechce. Doňťa! Mám ti jebenu pičku. Pičko, nesmeš! Ajde još! Mrš! Mrš! Nesmeš, ajde! Ajde se nisam... Stala! Možda poljubiš u kurac, kurac. Pa ko što su te ljubili i ko što si ti ljubio druge? Možda poljubiš u kurac! Mamo ti jebenu! Ko što su te ljubili i ko što si ti ljubio druge u kurac, znaš? To možeš. Možda u Bujanova zidaš. A kako ste jebali kolako po dvoje troje? Po dvoje troje vas jebali, Karali. Nije sve okej, ja sam super.